Tłuste, zapieczone zabrudzenia na rusztach w grillu, komorach wędzarniczych lub piekarniku, przypalone spody patelni, ślady dymu na kominku. Kleenex Grill skutecznie usunie takie zabrudzenia. Przed użyciem należy wstrząsnąć preparat. Ze względu na dużą siłę preparatu podczas użycia należy przestrzegać wskazanych zasad. Na czyszczoną powierzchnię nanieść preparat, pozostawiając go na około 1 minutę do rozpuszczenia zabrudzeń. Po tym czasie powierzchnię czyścimy za pomocą gąbki lub ściereczki. Następnie powierzchnie, które mają bezpośredni kontakt z żywnością, neutralizujemy wodą oraz wycieramy do sucha. Przed użyciem preparatu należy upewnić się, że czyszczona powierzchnia jest odporna na działanie silnych alkaliów. Produkt przeznaczony jest wyłącznie do użytku profesjonalnego i należy stosować go zgodnie z zaleceniami producenta czyszczonego urządzenia oraz kartą użytkową preparatu. Przetestuj również inne preparaty z szerokiej oferty marki Kleenex.